Ding pamalak a kekayung damdaman bukud la mu king dalu talapagsalita at e la ibat karing manibala king istasyun ning radyung ini. Dakal pung salamat king kekayung pamakiramdam. Umpukan Kapampangan. Metung a oras a kwentuhan, kantahan, ditak a biru-biru at pamitalamitam king kekatamung amanung sisuan. Balang Sabadu, alas 2 hanggang alas 3 ning gatpanapun. Programang daralan na kekayu ning Center for Kapampangan Studies ning Holy Angel University, ampo ning RW 95.1 FM. Umpukan Kapampangan. E keni, pamirapan, abitan yu ring kekong bangku. Keni na tayungan makipagkwentuhan. Sabadu oras Umpukan Kapampangan. Samu-saring kwentu, atin biru-biru. Makisoso keni Umpukan Kapampangan. Balikdan tayang milabas. Mamues ya la ring watas, ing amanung sisuan yang pakiramdaman. Maglutu tang manyaman. Abe-abe, saman-saman, keni king Umpukan Kapampangan. Keni na tayungan makipagkwentuhan. Sabadu oras Umpukan Kapampangan. Samu-saring kwentu, atin biru-biru. Makisoso keni Umpukan Kapampangan. Ating metung, ating metung a dalaga, king talaga, king talaga mabibia, linabas ya, linabas ya Zeferino, inuman ne, inuman neng mekatatlu. Abante ne, abante ne ning wali na, sinumbung ya, sinumbung ya kang tatang na. Aurelia, Aurelia, manigna ka, kening papan, kening papan sakam naman. Pemaruk ne, pemaruk ne mekatatlu, ketang lati, ketang lati mu nang bayu. E na kuku, e na kanu, e na kuku pasibayu. Pauma ka, pauma ka Zeferino. Ating metung dalaga, king talaga mabibia. Linabas ya i Zeferino. Inuman ne i Zeferino, inuman ne mekatatlu. Du, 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 du. Aldo, Sabado na naman pu at oras na pu king kekayung programang daralo kekayu king kekayung pamibale-bale o rin naman king kekayung obra. Ini pu ing Umpukan Kapampangan, daralan ne pu kekayu ning Holy Angel University Center for Kapampangan Studies, aning RW 95.1 FM. Ini pu ing kekayung talasuyu, Kian Laksamana. Francis Musni pu ning Center for Kapampangan Studies. Agutan yu pu ring kekong luklukan, palual yu ring kekong papag, at magpatiangin kayu lalam da ring tanaman kabang pakiramdaman yu kami keni king Umpukan Kapampangan. Kambe da pu reng kayanakan a talaturung Kapampangan, ini pu ing kekayung talasuyu, Jan Ocampo. Joel Malyari pu, misan pa pu babalik kami para makiumpukan kekayu ing Sabadung ini. Antabayanan yu kami pasibayu king kekatamung pamikiumpukan. Matula ku at ngening aldo ngeni, kompleto tamung atlu. Bagong bayani. Sulangan, e. Sulang, kompletos regados. Pin. Kaya naman, e tane pu palambatan ing kekatamu pung Umpukan Kapampangan. Kaya umpisan tane pu ing kekatamu pung balikid king milabas. E, John, ibie mu ring kekatamung balikid king milabas. Ini pu, ibie ke mu muna. 12 ning Marso, 1972. Aldo nang kematayan ning bantug a poetang Kapampangan, i Sergio Canlas Navarro Jr. Bait ya pu San Fernando, metung ya karing masipag diling sinulat a poeta king kapaunan na. Ing mumunang diling sarswelang mipamansagan yang Ninong Makikasalanan, Tinuki La Ring Indu Ku, at ing Mapanako. Bukud king kayang pamanyulat poesia at sarswela, linabas ya naman at migdirektor kareti. Mitalakad ya naman sarili nang kumpanya a dudurut karing sibabalen keti Kapampangan bang mipalabas sarswela karing piesta at pusyunan. Abe ku, papakatsa dila, ala na namang kape. Ali, magsarswela ya kasi yan, e. Makanyan, makanyan. Medyo. Pare, ketang panaun a ita, reng sarswela, reng poeta, usu ing manalakad lang sarili nang kumpanya. Wa. E? Kasi dudurut. Atin ka mung balung kumpanya? Mamu itang kumpanya ra ri Gallardo. Nanya lagyu? Gallardo, ne? Gallardo. Magdalang lagyu, ne? Makatuki ya keng lagyu re. Wa. Ngeni reng kumpanya ngaren, dudurut la, ilang mamie libangan keng piesta. Kareng si Maralas piesta, ne? Piesta. Maralas piesta. Kaya ing menalili karen pari, inyang ing medyo mila, e no makaisini katreng kumpanya ngaren, ing menalili kanyan tang ausan dang Jamboree. Wa, wa, Jamboree. Yan ang disang ku ita. Yan, wa. Kabastusan talagang yan ang disan at yan ang, wa, pin, tina na sinabi. Kapilan ya paginanap metung kareta kang kaya kanita. Wala, menanay mu talaga balu yan, e. Wa, wa. So, ngeni pu, matula ta, mibabalik, ne? Wa pin. Wa. Ing PLBN. Ya kapilan ta na kanyan, e. Bilang-bilang nan wala rin, e, tinala rin na. Masanting ing makanyan a malilyari. Bie me ing kadua, pare. Ay ni, anyang Marso 21, 21 na ning Marso, 1860 ne man ini. Aldo nang kebaitan Don Benito Salvador Valdez. Ini mibait ing taung iti keti king Hacienda del Carmen keta king Lubao kanita, nang ngeni yapin ing Floridablanca. Metung yang hasinderong Kastila at pengari neng General Basilio J. Valdez, a meging Secretary of National Defense inyang panaun a 1941 anggang 1945, at aide-de-camp nang Presidente Quezon. Kakontemporaryo at kaklase ne namang Jose Rizal king Madrid. Yan. Ing pung spelling na ning Valdez ayan, e ya Z, S ya. S. Ne, e ya Zeta, nung e S ya. Wa pin. Nung kareng tau Florida, banda keni king Del Carmen, banda king Pagiruan, Calantas, ating malating baryu ken, e, kalampas yu king Salu, ausan deng Valdez. Kaya iba ya pu ken, kasi metakmus ya ing hasyendang malating ayan, ketang mas maragul a Hacienda del Carmen. Anya inaus deng Valdez. Ing pung pengari ra ren, akaklase neng Rizal, apin ing kekatang pag-birthday, ne? Benito, Don Benito Salvador Valdez. Santing da reng apelyidu ngaren, ating S, ating Z, ne? Mengari kareng Gonzales. Ampong Lapus. Lapus. Wa, reng Lusong. Lusong, Lusong, ne? Katlu dyan. Ini pung katlu, 22 ning Marso, 1891. Aldo nang kebaitan Bienvenido Santeco Tan. Bait ya pu Bacolod at meging presidente ning University of the Philippines anyang 1951 anggang 1956. Nung agaganakan, pare, ing kasaysayan ning UP, e lila ne i Bienvenido Gonzales. Wa. Na Kapampangan mu naman. Wa. E, nya, kabalitan la talaga reng kabalen tamu, ne? Wa. Kareng eskwela ngaren talaga. Eskwela, ampo keng pamangasiwa ra karing miyayaliwang educational institutions, ne? Ora pu reng kekatamung Balikid king Milabas. Ala pang kape kanyan. Edising. Sinabi ko na na gawa da kayung kape. Kabalik na pu ning kekatamung programa, pisabian ta na naman pu ring kekatamu pung Yang amanuan ko bang tamu pung asamasan ing kekatamung Kapampangan, kaya naman pu e ko pu maglipat estasyun. Ini pu ing Umpukan Kapampangan, daralan ne pu kekayu ning Holy Angel University Center for Kapampangan Studies, ning RW 95.1 FM. Kekayu ya pung pakiramdaman ing Umpukan Kapampangan. Tara na, kwentuhan at kantahan keni king Umpukan Kapampangan. Ini pa rin pu ing Umpukan Kapampangan, daralan ne pu kekayu ning Holy Angel University Center for Kapampangan Studies, ning RW 95.1 FM. At ngeni naman pu, samasan tamu pu ing kekatamung Kapampangan keni king kekatamung Yang Amanuan Ko. Anti ning mesambit la, samasan taya ing kekatamung Kapampangan. Isu sinabi ta samasan, e mu itang uling mali ya, nune pulidwan taya banta sumanting e lindayug. Wa. O ing ritmo na ning kekatamung pamagsalitang Kapampangan, ne? Pota pu sabian ta samasan taya, e na naman buri sabiang mali ya. Nune ating makatulid a amanung gamitan. Mas manayun yang daramdaman. Mas manayun yang daramdaman, masanting ya lindayug. Itang lindayug, balamu, potang makiramdam kang kanta, yuyuyura ka. Ne, mekasanting a pangasabi. E ya katelu. E ya katelu. Alimbawa, lugal, pare, lugal sabian tamung besis. Malyari tamung sabian, ukdu. Ukdu. O, malyari. Nya sabian tamu ngeni, malyari tamung sabian, e tamu sabiang dapat tamung sabian, ne? Uling malyari ya namang gamitan, mas masanting yang daramdaman. Ukdu. Tsaka nakasanting patse ukdu e. Dakal ya pwedeng tukuyan e. Chapter, mga chapter, yan, phases, ne? Pero e ke pwede sabiang pilang ukdu na kang migkape. Mekatapilang ukdu, mekatapilang ukdu. Wa. O, mekatapilang ukdu na kang migkape. Makatapilang ukdu meng inuman ing panulu. Wa pin. Ne? Lugal tamung sabian kegana-gana. Malyari tamung sabian sabla. Yan. Mas makuyad ya pu. Wa. Ne? Karing kegana-ganang makiramdam, ha, tamu. Wa. Pero pwede me sabiang karing sablang makiramdam. Wa. Aku mas buri kang daramdaman ditang sabla. Wa. Sabla. Neng kai, emphasize de pa, pare. Sabla-sabla, ha, rari. Wa. Talagang kaya, makatukuy ya karetang ane gana-gana, ne? At saka bala magalang ya. Ne? E ka manung genya, o, ikayu, kegana-gana, manung. Wa. Magalang ya pin, ne, keng karing sabla. Sabla. Uling balamu siguru, mengari yang malda, ne? Wa, karin siguru. Pare, lugal sabian tamung marine. Ini kai, malyari tamung sabian, mikelangan. Yan. Wa. Kalagad ku niyan daramdaman ini. Daramdaman ye pa ini? Wa. Karing matua. Ali kasi, patse kasabi mu, ala yang masyadung pasensya na, ne, itang modo, ara. Ali, e no mikelangan e. Wa. Iya, aku karing matua. Talagang ini magalang ka keni e, magalang ka. Kang Sir Pry, pane kang daramdaman. Nenita. Mikelangan. Pane nang sabian ya. Mikelangan ku, ah. Karing matua ku niyan daramdaman. Grabe ka. Atin yang pamakilabas e. Atin yang pamakilabas ing mikelangan e. Pati tapa manyaran, no? O, lugal sabian tamung pabaluan. Nanung dapat sabian diyan? Malyari tamung sabiang abisuan. Abisuan. Ne? Bista mareng aliwang makaramdam, sabian da, o ing abisu, bat ya king Kastilang abiso. Notice, inform. Dapot, malyari mu naman pung gamitan ing pabaluan kasi ing Kapampangan, balu, to know, ne? Pero masanting ya naman lindayag a maning abisu. Itang abisu kasi balamu mas eksaktu ya. Mas espesipiku. Itang pabaluan generic yang bagya datang ya, ne? Saka alimbawa mu, pari, kemate la ri kaya na, pebaluan da no reng kamag-anak da king kaya, balamu ya kanong, ne? Inabisuan da na la. Tsaka itang, balamu itang abisu, kailangan me talagang pabalu karela. Pagsarian, puntalan me. Itang pabaluan, pwedeng wa, pwedeng ali mu la. Pero itang abisu, pagsarian me. Kailangan ya, wa. Dinan me ing panaun, ne? Lugal sabian tamung, ini, ay, kamali ku ata, Mig. Lugal sabian tamung, pinandit. Wa, dapat, lugal sabian tamung pota. Masanting pinandit. Pinandit. Aku mapanggamit ku ketang salitang ita, tang pinandit. Pinandit na. O. Pinandit. Wa. Pero atin ya namang kabaldugan ing pinandit, like, a few minutes, ne? Wa, wa. Potang actually, mag-program. Tutulid ke yan keng segundo e. Segundo. Pinandit, wa. Pilan yang segundo, pilan yang pinandit. Mapilan a penandit, ana. Kasi ing penandit, mabilis ya mu, e. Wa. Ne? Kasi reng aliwa, Imbis na gamitan ye pu ing pota, uling lalu na reng Tagalog, pikalian da katamu ketang. Wa, ganaka ku nyang mag-aral tamu Manila, pot sabian dang, walang ya naman, ana, pag sinabi niyong mamayang gabi, potang bengi, ana. Ano na, bingi pa, ano. Kaya sabi pu ta mga buga ku e. Nya, gamitan taya pin itang penandit. Uran pu reng kekatamung Yang Amanwan Ku. Yeah! At ngeni naman pu, ing metung kareng paninayan da reng kekatamung talapakiramdam keni pu king Ompukan Kapampangan, ing pung kekatamung biru-biru, kapusungan, at binang pikalian. Pilan la reng kekatamung biru-biru, Sir Frank? Dua la, dua la. Dua. Lalu ing ke lagyu keni Boss Myra, layu ata. Ha? Sige. Keka itang Francis. O, sige. O, sige. Okay. Umpisan tane pu ing kekatamung pung biru-biru. Ing mumunang biru-biru, mipamagatan na niyang Matudtud La Kanu. Mekumbira yang magsalita i Among John king metung a klasi ra ring mag-aral king Santo Tomas. Kaybat nang memie ditak a amanu, kitnan no ring anak a mag-aral. O anak, kutnan da na kayu ne. Obat kailangan ing tahimik tamu potang sisimba? Bang kanita pu, e la pu magising ring matudtud. Hay, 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 hay. Yan pu, yung patudturan ne keng parokya. Anya siguru mag-bell ne. Bakit migising? E di sing, Sir John. At kaya naman kekatamu pung kadwa, Sir Fry. Ing kekatamu pung kadwa, are pung makiramdam ngeni pung uling palapit neng Maleldo, medyo reng joke mi ngeni disimuladu lang bagya. Ing kadwa, mipamagatan na niyang Ninu ing Magaling Dili. Miuntahan la ring metung a pastor, metung a pari, at metung a ministru, nung ninu ing pekamagaling karelang diling mamitna karing dake ra at dake ning Apung Ginu, karing donasyun a tatanggapan da. Ana ning pastor, Yaku, malagwa mu ing gagawan ku. Gugulis ku king gabun, iyatsa ku la ring pera king babo, ring dagpa king kaili, para king Apung Ginu la. Ren namang dagpa king danewanan, ila namang para kaku. Minatba ne man ing pari. Yaku naman, gumulis kung mabilug king gabun, iyatsa ku la ring pera king babo, ring dugpa king kilub ning mabilug para king Apung Ginu. Ren namang dugpa king lual, ila naman ing para kanaku. E mekabata ing ministru at ngana, Tutung mapagal kong parehu balu. Yaku, simpli mu. Iyatsa ku la ngan ring pera king babo, ring asapunan ning Apung Ginu, kaya la ring menakbag king gabun, ilang kaku. Hay, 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 hay. Menyambut ne kanta. O, siyempre. May nanalo na. O, may nanalo na. Ginalingan. Kaya kang magreklam pa siya, may bukulang kareng barya karen. Munita na, bes, munita. May nanalo na. At ngeni naman, metung a kantang ibie na kekatamu ning kekatamung suki keni king Umpukan Kapampangan. Ene, Sir Fry. Nanu ya lagyu? Pakilala mu na ing magkanta. Aku, e ke balu lagyu yan. E, balu lagyu? Makanyan na kayu man? Wa pin lagyu. O balayu, e, kakaluguran. Ba't kakaliguan ke lagyu? Labas-labas ya kasi. E, kalagyu neng Melissa Mendez. O, Melissa. E, me, akal, e, me, rugo. Makanyan na kayu man? Wa, Melissa pin, Melissa. Melissa. O, bala, may rugo kakilala. Wa. May kamnisya kayu? Wa, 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 wa. Ali, ali, sir, kasi, pare, kaya ka pwede keng kay, your face sounds familiar. Wow. Kasi kaya kaya ala nang pamilyar e. Pare, mali ya, pare, mali ya. Mali ka. Ano? Your face looks familiar. Ini, paano ito? Oy, English teacher ing kekatang bisita, o, te, mangkutnan. Ini, paano? O, neng manalbi ang TV. Your face looks, face e, face. O, di looks familiar. Ali pin e, ya manalbi ang TV. Ay, pamagloko, loko, ha? O, teta ku man diksyonaryo. I-Google me, i-Google me. Ah, balu na ing Google. Kanya na yun naman, Robo. Your face looks familiar. Lupa ye. Wa pin, o, na itang ketang TV. Your face sounds familiar ya. Give me to. Ay, kaya bali. Sorry, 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 sorry. Kalyan ye rugu, e ne rugu balu. Kalyan ye rugu, mekapagpalusu yan, e balu lagyu. Balu mu naman pota mekarakal ya rugung gag. E ko mangalingkun, makanyan kayu. Manigarkulis yung lonyo man. Anya naman magkanta ne, Sir Pie? Siyempre, ing kekatamu pung bisitang magkanta, suki ta ne keni. E ne aliwa kekatamu. O, e ne bisita. Ing kekatang bisita, dinan tayang masigabung palakpakan, i Melissa May Angara. Nanu maging kang kaku, e na ka mulit gumagapa, pangakung e da ka paglokwan, ning pusu kung mipnung lugud, nung dinan pa mikatagun, nalugud kaku ibie mu rin, pangakung ika mu ing luguran ku, alang kayangganan, e ra ka pamilitan, pamintuan meng kekang panandam, buren mu ne mung mikabug ing salu mu para kanaku. Mires nang kamalasan, at atin na kang aliwang burian, alang patlu ding pamaglugud keka, alang kayangganan, e ra ka pamilitan, pamintuan meng kekang panandam, buren mu ne mung kabug ing salu mu para kanaku. Mires nang kamalasan, at atin na kang aliwang burian, alang patlu ding pamaglugud keka, alang kayangganan, e ra ka pamilitan, pamintuan meng kekang panandam, buren mu ne mung kabug ing salu mu para kanaku. E ra ka pamilitan, pamintuan meng kekang panandam, buren mu ne mung kabug ing salu mu para kanaku. Para kanaku. Kekayu ya pung pakiramdaman ing Ompukan Kapampangan. Tara na, kwentuhan at kantahan keni king Ompukan Kapampangan. Ini pa rin pu ing Ompukan Kapampangan, daralan na pu kekayu ning Holy Angel University Center for Kapampangan Studies, ning RW 95.1 FM. At ngayon naman pu ing kekatamu pung dalu. Sir Fry? Pablasang yapin ining bulan da ring kebabainan. Samantalanan tamu ing reng kekatang bisita karen lang kebabainan. At bang kanita, dinan da katang diwa ra king karelang panlalawe king dakal bage. Ing kekatang bisita ngening kagatpanapunan, e ne aliwa kekatamu keni king Center for Kapampangan Studies. Malambat taya namang kaumpukan, malambat taya kaliklikan king dakal a obra at king dakal a pangabala. E ku na palambatan, ing kekatamung bisita metung yang talaturu, metung yang talasulat, at metung yang malugud mu naman king kekatang kultura at king kekatang amanu. Tau ya Angeles, bista man reng kayang pengari, ing kayang pengaring babai, Tallang Santo Tomas, ing kayang pengari lalaki, tau la Masiku. Ing kekatang bisita, i Ma'am Erlita Early P. Mendoza. Palakpakan. Mayap a gatpanapun ngan pu kareng makiumpukan keni, kayabe tamu ngening gatpanapun. Matula ku pu, miras na ku mu rin keni. Dakasalamat keng kekayung pamangumbira. E ko pa pu pasalamat, uling e ra ko pa pegalan. Wa pin. Kareng pung makikilala or mekaramdam na keng lagyu nang Ma'am Early, metung pu kareng sinulat na libru. Ya pin itang amanuan tamung Cofradia of Two. Award winning ita. Ay, wa. Ay, ya. National Book Awards? That time, e pa NBB. Nanu ing title na Manila Critics. Manila Critics Circle. Correct, correct, correct. Kasi repot ang koretang sticker, ing makapekat king isip ku, NBA e, ne? Wa. Itang kekayung sinulat a ita, ma'am, kapilan ya sinulat a librung ita kasi? Nanung mga nanung? Megumpisa itang research 2002, linwal itang libru 2004. Kalupa nang banua nyang minyambut ya keng National Book Awards under Manila Critics Circle ya pa kanita. King makuyad a sabi, ma'am, nanu ing kwentu na nitang kekayung Cofradia of Two? Ing kwentu na pu nita libru, deng ninu retang Cofradia of Two, ila pin pu ing miasawang Juan de Dios Nepomuceno, ampo i Teresa Gomez Nepomuceno, reng pengari da reng Nepomuceno kening Angeles, a migpundar keng Angeles Electric Corporation, ang Holy Angel University, Nepo Commercial, ampo pa itang Villa Teresa, anyang kapanaunan da. Nanu pung memie inspirasyun kekayu o mekad nanung kekayung piabitan inspirasyun ot sinulat ya ita librung ita ot menyaliksik kayu? Interesante at makatulid ketang tema na ning Marsu, ne, itang kareng kebabaynan. Ing kwentu na anyang inauguration na ning Center for Kapampangan Studies, karing kiyakilala, ing paring Among Relly Nepomuceno, da reng Jesuita, na pangadwa dang anak di Don Juan ampo i Doña Nena, or Papang and Ima. Ing metung a, so kayabe no reng kapatad na nyang biklat de ing center na makapalagyu formally kasi keng karelang pengaring lalaki, ne. Kay, kanita ku dimdam, although balu mi la reng Nepomuceno, uling meragul ku Angeles, kanita ku dimdam kang Father Relly itang salitang, "Kung ali kang ima ku, sana alangan ini," ana. Makatalakad kami ketang eran, ketang side na ning Kapampangan Center. So, kitang ku kaya, o ba't i ima yang sasabian na, kabang mas balu de obra i Papang. Kay, kasi marakal kami kwentung anyang daragul kami keng kekaming pengaring babai. So, sabi ku, mapalyaring ikwentu mu kanaku, itang aku mismu interesadu ku. Kay sabi na, "Wa, sige," ana. So, karin ya megumpisa itang, e ya mu ideya kung ali itang, ya pin pala ita itang peka, kay da, panagimpan da reng pamilya. Mibait ing panagimpan ne, karin. Pero, nung lalawen mu, keng kekatamung lipunang Kapampangan, dakal a sociologist sasabi, ing kekatamung familia, patriarkal ya yan, e. Pero nung lalawen mu, surian mu la reng mangaragul a familia at retang atin nang agulis king kekatang lipunan. Maragul la ing ambag ring pengaring babai. Ring kababainan na. Tutu ya pu ita. So, balamu keng potang mumunang lawe, siyempre, manimunu la reng kelalaki na Kapampangan. Hindi, ma-display la kasing lalaki. Talagang balamu tang brusko type. Deng don, deng don, ampo reng prinsiping anak dang lalaki. Pero potang tapin, surian da na la, pakalawen ta la, matyagan la reng istorya da reng marakal a pamilya, aliwa-aliwang balen, keti Kapampangan. Lunto, na atyu la retang karelang kebabaynan. Pengaring babai, makanyan. At tipay tang ausan ta nang woman power. Pero, siyempre, balamu, makasalikut. Kasi e naman problema kareng kebabaynan babai na paburen da la mu reng karelang asawa lalaki. Ya, kasi nga, tindian ku, diyan nga amanu i Ching Erly kaya, e. King pelikula kasi lalaki, bida ya, pero ing direktor, ing babai. Correct. Makanta iti, e, ne? Makanyan mu rin, mapalyaring makanyan. E mu balu kiyan, pane ku sasabian. Keta kekami, aku nga mu. O, ita na. Ha? Aku nga mu keta kekami. Makananu ku meging amu sa? Loko, amu keta kekami. Makananu mu? Amu nang mamipi, amu nang maglutu, amu nang mamlantsa. Umalis ka pa kanyang kauli. Wa! Manyese ka pang anak ken. Pero balu mu, mama, idala ke keng kasumangid a banda. Balu ku manyaliksik ka naman dikil kareng talasulat keng kekatang amanung Kapampangan. Balu ku atin kang pagobra na research o pamanyaliksik, lalung-lalu na ketang metung a sikat a talasulat babai, uling ditak lang tutu, ne? I Rosario Tuason Baluyot ning Bacolod, ne? Malyari mu sabian kekami, ot karitak da ring talasulat a babaing Kapampangan, anggaman ngeni. Nanu mung sangkan namu, ne? Nanu sangkan? Para keka? Keng obserbasyun ku pu, keng pamagsaliksik o interaction karening mitatagan ngeni o atyu pa, kalupa nang mang-offering. Makanyan mu naman itang principle, kumbaga. Papaburen da la kasi ding waring lalaki na siguru uling ila mung mitatatag kareng organisasyon o karetang kumpanya na sasabian yu nandin. So, pero retang babai, makipagsabayan, aliwa la mu talaga tatalakaran kareng klase da reng organisasyon na kung nukarin la kasapi o kayabe. Atin lang sariling lugal, pero itang prayoridad kasi anggang anyang panaun da ri Rosario Tuason Baluyot, itang metung a i kakaluguran na king guagua, i Aurea Naku Balagtas. Ining Ogsimer pu kasi, mas anak ya e. Mas anak ya. Minuna la retang adua. Alang maka-record actually, mas siguru papante kari Rosario Tuason Baluyot ampo kang Aurea Balagtas. Pero kaya-kayabe da la karetang karelang grupu kanita. Atin la mu talagang pamialiwa dening aduang mikaluguran a reni. Bacolod ampo pang Guagua. Guagua. Ing artes ampo pang Senayan, e. Wa, Senayan. Pero e ke bili i Ma'am Early, i Ching Early, na e ne, e taya pisabian ing metung a aspetu na ning bie Kapampangan na mikasundu kami. Ing pamangan. Yan. Sasabian ku ing Kapampangan, potang susulat ku, pung ausan da ku. Potang mangutang la pari, ing Kapampangan aku obstinate foodie ya. Metung yang mataku, mahilig mamangan, mahilig ya keng pamangan, at masyasyaba langidngid. Nanung lawe mu kanita? Ing pamangan keng kulturang Kapampangan. Keng kanakung panlalawe, itang metung na kadahilanan keng makanyan na manyaman lang maglutu at manyaman lang mangan. Kasi keng kekatamung kasalesayan, ing Pampanga, nyang panaun da reng Kastila, atin yang tang ausan tamung access. Access, ne? Kapamilatan, makabuklat kaya, ne? Makabuklat kaya, itang anggang kung nanung atyu king Intramuros, nyang kapanaunan a ita. So, ring anggang matenakan, mapera, retang talagang ilustrados, keti Pampanga. Inagyu dang akwa da ita, tang anggang manyaman ingredients, ne? Para kareng putahe, anggang ila mu naman, senayan da. So, kung ing taste da reng Kapampangan, nyang panaun da reng Kastila, ila talaga itang biasang manyaling sangkap. Karin, king Intramuros, kung nukarin la manikwa, karetang pamangan na lulutu da king Intramuros, kareng Kastila, depende mu rin kung nanung level na ning sosyedad. Kabalik da keng Pampanga, iyang ilutu da. Nung ating e Kapampangan at kutnan na ka, keng malaguang sabi, limang ulam a para keka pagmaragul mu na sabi tamung reng aliwa pagmulalan da na e la Kapampangan. Nanung yapag mung limang ulam? Itang mumunang dili kaku itang bringi. Bringi. Yang nukarin talaga pagmulalan de itang mu man lang berde ya. Wa ne, itang kule. Bista pa. Reng Bulacan, e ra paisaul, ne? Sabian da, la sariling bringi, ne? Pero itang bringi talaga, Aliwa ya, ne? Kapampangan ya ita. Ang karela, bring me ya itang karela. O, kadua. Itang kadua, itang kekatamung bersyon na ning morkon. Morkon. Ito. Ita kasing pangamorkon ning kekatamu itang, kayabe itang giniling, ampo retang aliwang sangkap. Kayabe pa itang malutu ning ebun. Itang butter, itang chorizo, itang hamon, pati retang red and green bell pepper, depende kung saan buri mung kule. Kaya ita, special ya kareng Kapampangan. Kasi atin lang aliwang interpretation kareng morkon, kareng aliwang region. Itang karela itang lomo na makarolyo. Rinolyo re. Wa, wa. E ya Kapampangan itang. At saka itang bilug na ning lasa na ning morkon Kapampangan aliwa ya. Wa, uling aliwa ya pa kasi itang, ita pin itang sinangkutsa ya, ampo pa itang preparasyon, bayu pa itang lutu ya itang mo kanung pangamorkon. Tutulu ku wawa, Ginu ku, pare. Ala. Nya pin aku nyang kutang me, sabi mu itang, nanu mu keng panlalawe mu, amu, tungkul keng pamangan. Masakit ing kutang ita. Aku ke lalawe ning pamangan. Kakanan ke. Kakanan me, ne? Lalu na piyesta San Jose bukas. Ne? Awa, piyesta, kareng magpiyesta San Jose. Katlu. Katlu itang asado. Asado. Asadong babe, asadong dila, basta asado. Ali, asado, pero itang asadong matua. Itang malambat lulutu. Itang malambat lulutu. Siyempre, matua na, nya malambat melutu. Tumua ka keng pamaglutu. Nya siguru asadong matua. Itang kekami, atlu yang aldo. Itang kang ma, atlu yang aldo ita. Anyang, detang paunakan ku, balamu kinay de, in-observe de, ya pu ra kay, bin-breakdown de. Gawan me ngan kasi itang, reta gana-ganang cooking techniques. Talagang mangailangan kang atlung aldo para. O, asado, ha? O. Pangatlu ita. Kapat. Itang kapat, buri ke itang laga, itang lagang Pasku. Mikasundu ke. Wa? Bakit mu? Para keka? Lalu na itang kayang Chinese influence, ketang hamon. Wa. Wa. At, siyempre, panglima. Itang panglima, itang pagmayu mu, tibuk-tibuk. Kinumpleto ne. Sabian da naman mu reng magkwentu kanaku. Pekatibuk-tibuk ya pa, mangayarti kung Kapampangan, e, mahablang ka lang yan, ano? Di pu. O, e la parehu rin. Sige na mu, pakibatan. Muna-muna, e pwedeng makapal itang tibuk-tibuk. E tane ausan tibuk-tibuk patse mekapal ing kareng Kapampangan. E ta naman kasi makapal e. Kayabe ne ita. Atin tang pagmayabang, pero e ta makapal. At saka? Ita, itang e ya, uling puru, ne, puru itang kayang sangkap. E ya talagang pwedeng kapal. Kasi patse mekapal ita, atin na kang biniling aliwang. Itang retang makanyan a prinsipyu keng pamaglutu. Mawala tayo natin extender, patse kasi makapal ya. Siyempre, aku rin pabure na ala yang pagmayumu. Aliwa ya pa itang mayumu keng Kapampangan. Bayu tayu bili, malyar tayang kutang? O, itang ikutang me, itang kekatang paboritong kutang. Masakit ing kutang ngayan kasi ne kay de kutang kay maliliku e, de apakibatan. Ini, antimong kay metung a talasaliksik, kasanting na pin naman, e. Ya, metung a kay, nanu mu itang lawe mu kanini, madam? Itang kabilyan da ring Kapampangan, deng kayanakan, nanu mu ing asabi mu, nanu mu ing kapupuntalan ning kekatamung amanung sisuan ampo ing kulturang Kapampangan? Ing kanakung pamaglalawe keng Kapampangan kung ing amanung sisuan ampo pa ing pamanyulat. Ampo ing kabilyan da reng, ampo ing kabilyan deng kayanakan. Ating sasabi, medyo maging aluya. Natin mu naman kasing katutuan keng kabilang banda. Kulang la reng talasulat kareng kayanakan. Magagamit ya itang amanung sisuan, pamanyalita ne, oral communication. Pero e ya pa lilipat, sana mas marakal gumamit pamamasa detang aliwang language skills na amanuan da. Lalu na reading and writing. Pero e ku mawawalan pag-asa, atin yang kapanenayan ing kasulatang Kapampangan ampo ing mismung amanu. Uling ating gagamit. At datang mu rin itang panaun, kalupa na nining lambat ya ing umpukan, mas abalu da na atin yang kapanenayan, atin yang pigamitan itang Amanung Sisuan. Ali mu kung keng pamag-aral, universidad, course, you know, requirement. Ali, nung ali atin ya talagang gamit. Gamit. Ampong atin yang kapupuntalan. Atin ne mang gamit e. Potang e ra na ya sabi keng Tagalog ampong English. Wa. O, ita. Mibalik la. Mibalik la, mga Kapampangan yang bigla. Kapampangan la. Wa. Pasaldak pa. Wa, pasaldak pa. Yang mengapilitan. Wa. Pero, karin da na, wa, ita, siguro ita metung ya kareta leksyon, e, na minsan, sabian tamu na, o pota talagang ala nang aliwang amanu, mibalik ka. Mibalik ka. Atin kang buring denan a mayap a oras, o pugayan mekad karing kekatang makiramdam? O, karen pung kamag-anak na taga Santo Tomas. Pangilinan kami pu kareng taga Santo Tomas. Ampong kareng Mendoza king Anao, Mexico. Ampong mangumbira ku pu karetang bisang mamasyal magkape. Ketang 2292 Cafe at Toyota Angeles, Pampanga. Nukarin ya banda yan? Keni pung bandang market. Ken pu lumaragul. Ali ngeni, ne, mikape ka pa ngeni, e. Ah, wa, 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 wa. Nerbyos ka. Mamasyal kayu pu. Kaila pu, taal lang Kapampangan. Dening anak a gagawa ketang kape, reng barista. Ampong all Kapampangan staff ya pu. Atin la pung kape gugulisa karen. Lawen taya pu kung atin. 2292 Cafe. Okay, o ita, e, bisang magkape, ne? Wa pin. Dakal pung dakal a salamat keng dinake yung oras kekami, uli mengabala kayu makapunta, magsadya ku keng kekatamung Umpukan Kapampangan. Dakal mu naman pung salamat kekatamu ngan. Sir Fry, balu mu, kapag mestra ya ing pakiramdaman mu, talagang makaramdam ka e, ne? Aku makanyan ku talaga nang mag-aral ku, masalese kung estudyante. Ah, makanyan. O, nung nanu sinabi ng madam, teacher ku, yang pakiramdaman ku talaga. No comment. Makanita, kaya anak, pakaburi pu keng boses yu pu. Ali na pu anting daramdaman, masanting yang suwala. Ah, kagaling ku, ne? Tatalang ka, Ching Erly, uling pinandit kanyan, balag na ka. Ali pu, tutu man, tutu man. Ala yang kayan. Alang makapaiki kayan. Ala ya pu. Kasi nang kaya, denan mu kung makanyan at nyang paiki, e. Ali mu, ala ya. Basta di ya kasi audio i Ma'am Merlita. Kaya anak ku buring makaramdam. Dapat bala mu nga talagang pakiramdaman at pakiramdaman at paniwalan me. Kasi aku kaboses kung kaing ganing aldo, e, nya. Nanu mu, sir, ing gana, e? Ane? Pwede. Dakal pung dakal a salamat pu, Ma'am Merlita. At siyempre, ane kaba ing aldo na painawa na namu ing aldo Sabado, pero binye ne pa kekatamu. Awa, maragul a bage kekatamu ita. At ngeni naman pu, e tana pu palambatan ing kekatamu pung samut-sari, Sir Fry. Ngeni. Summer na. Albista man na keng daramdaman ku, sabian ning PAGASA, e pa officially me-declare ing summer. Mekad kanu keng kilub na ning paruminggu, uling sabian deng amyam, atin pang daratang ditak a yamyam. Ditak-ditak a. O diyan, neng mong summer, nanung aiisip mu? Itang magparimla. Makananung magparimla, samasan mu. Muna, keng katawan, swimming. Swimming. O, keng pamangan, halo-halo. Halo-halo. O. Para keka, saning manyaman halo-halo, itang dakal a sangkap o itang... Ali, itang ditak mu. Itang aku nung aku, itang mung buku mu, ampong atin pang metung, itang beans tamu, ulyari na. Ah, yang ala yang gatas. Ay, gatas, siyempre, patentado ita. Ampong yelo. O. Ali, isang sangkap a magmayumu ya. Paglokan na. Wa pin. Para ika, nanung kaya mu keng halo-halo? Mapamangan kang halo-halo? Ay, mapamangan kung halo-halo. Siyempre, itang usual, atin yang marimlang danum, uling dala itang malalaso yelo, ampo itang gatas, nung malyari, itang gatas damulag, hanapin. Aw. Hanapin ta keng Kabigting, ita kanung damulag, e na kabud na magpasusu. Wa. Atin la pang kaya din, e, talagang. Itang pikwanan da kanu. Wa. Kaya, e, bisero yang lalaki. Bisero na naman. Bisero. Kami kagatas yung bisero. Pare, milalo ya kape. Bisero ne. Bisero ne. Ano? Bisero na ano? Bisero. Bisero ko kasi sinabi, e. Loko. Ewan niya. Ay, Ing kape yu pu keni, ali la yu brand. O ika, mapamangan kang halo-halo. At saka lawen ing pare, ketang aldo, pisabi mu, malam ing spelling halo-halo. Halo-halo. Dinan meng hyphen? Balamu ing panga-pronounce na, ala yang hyphen. Ay, oo. Dapat, ang aisip yu na ba ita? Halo. Ano? Keng Tagalog, spell de halo-halo, atin yang H, atin yang hyphen. Keng Kapampangan, e, me, ala yang hyphen, ala yang H. Halo-halo. Halo-halo ya kekata. Ne? Talagang pero dapat e halo-halo. Samut-samut ya dapat, ne? Literal ita. Nung literal meng lilipat, Halu-halu. So, yang Kapampangan ing halu-halu. Taman niya raw, ba't e ta sasali siya gini? Kadua, siyempre. Pero ala yang patis itang halu-halu, ne? Ala yang patis ing halu-halu, pare. Sabi mu, kukutnan mu ku, tapos sa ngeni mu nang mambelikan. Linilira ku e. Ana nandin, ika, ana, tapos at yang sinabi, o, ali, o, ika, sige, nanu. Nanu buri mu keng halu-halu? Ali, aku bisang halu-halu, buri ku ice cream. O, ini mu ati kumungkutang. O, ba't mu reng kaya aus da karetang ice cream, keng itang babatengteng keng dalan, dirty ice cream. Kasi atin kung dimdaman a kanta na, "Tara, bili tayo ng dirty ice cream," anang mama na, "Ayoko, ma'am, that's dirty." Sabi niya, "O, ba't tuturu da na dirty ice cream ya?" O, kasi munang-muna, sabian da, ing preference da kasi retang commercial, retang asali keng tindahan, retang ating takap. Ali, mali ka, Ken. Nanu ya? Buri da mu kaya, no, Tamperi. Makonak pu. Ali, sir, makanini ita. Dirty ice cream ya kasi ing magtinda. Dirty ya. Ali, o, makanini ita. Ing magtinda, di ba, atal na nitang cone. E, siyempre, ba, ya mini. Ah, makanyan? O, makanyan na naman kareng magtindang. Pero ibalik ku ketang halu-halu. E, wari, ing halu-halu, didinan deng leche flan o kaya ice cream, ne. Kuti tamu mu gawang Kapampangan version, dinan me tibuk-tibuk. King babo? Subukan me. Manung kabalu, sir. Manyaman-nyaman ya para keka, pamalita me. Tanu mag-click ya. Matsura ya. Tibuk-tibuk ngan halu-halu, sir. Tibuk-tibuk a manyaman, dinan me. Jambi, rume mu sabian. O, Tagalog, YCD ka, Chito. Ali, e nang panupaya pu kareng makiramdam. E nang pu e gana-gana Kapampangan, biasang maglutu ampo pu mag-prepare halu-halu, ne pu. Biasa la pu magsistim pung mamangan deng aliwa. Wa, wa, tutu yan. Ali, pero atin ya kasing point. E mu rin kasi balu nung e mu subukan. Kasi pu, ot ing Coke ampo pa ing ice cream pag piyabe, de, manyaman ya pala. Kareng Coke float a asali mu. Wa, ngeni sikat ing Coke float, o, ne? Sige, o, sige, pero, e, nakaliglag kanta. Sepu ke. Kabayat na pala. Ninanan me, ninanan me, ha? Ninanan. Sepu ke. Ay. Ay, nanu? Nanu sabi mu? Ninanan me, ha? Hey, sepu ke. Ay, tasali si Adi. Bala kayu, pe. At siyempre, uling sabi ku pin metung karin dakal a piyestan dili bukas, ne? O? Potang makipamiesta kayu, ika nanung buring makipamiesta, ugto o bengi? Ugto. Ugto? Oo. Mapali ita, potang muli ka. Ali, oneng kasi istung magpamiesta kami, sabot na itang reunion e. May puntalan mi kamag-anak e. Kareng pung magpamiesta keti Kapampangan, talagang gewa mu na ngan ing best mu, pekanyaman-nyaman mu na. Pero atin pa mu ring sisti ne, pare. Ah, wa. Muala ku ita. At sumabing malat, at sumabing matabang. Ay, ana, kulang ya pangakay, kulang ya tomato sauce, kulang ya tomato paste. Malare ya yan, kesyo, ne? Kesyo, gagato ya. Ay, malang ya. Ay, mekurilyo, ana, pareng kaya. Ya kanya, matali kaya, mengan ampo memalu yan e. Masakit ba, inutang da kanyan. Wa. Ne, pagsistiro, parugu, ne? O, makanyan man, kareng magpiesta pasibayu, kareng magpiestang kapiesta nang San Jose. San Jose. Maligayang kapiestan kekayu bukas, disperas na ngeni. Pero ing San Jose ngiyan, tang San Jose Esposo. Esposo, wa. Istung disperas atin nang tau, itang mesing kutsampo, pantintad. Ay, wa, nyaman. Ay, napun pa, mig-prepare no pin tang asado e. Ah, wa, wa, baka na. Wa, ing aldo e, makiramdam pu kasi ing interview, wa. Wa, mitigang ne. Diyos ko, nyaman na. At ngeni naman pu, kaya rin kekatamung samut-sari, kekatamu pung nanung asan yu, kalutung Kapampangan, tutung manyaman. Simple ya mu ing kekatamung asan, ing kekaming dadake kekayu, ya pin ing arobung maputi, asabi ta na kanita. Napa mikalawan ing adobo keng arobo. Ing Kapampangan talagang pipapalit de itang haram pondi. Pero kareng cook talaga, sinabi nyung arobo, maputi ya yan. Maputi ya. Diyan nga sinabi na maputi ya. Wa. Arobo yan talaga. Arobo yan talaga. Apin itang ala yang toyu. Islam ya mu. Itang atin toyu, aus da kanta, lutung toyu. Wa. Pero istung sinabi nang mamung lutung toyu, e mu kukutang nung denan meng aslam. Inyang aslam yan, apin tang adobong Tagalog yan. Totoyu na kanita. Wa. O, simple ya mu, arobung maputi. Manok o babi ya, malyari ya. O pisamut. Or pisamut, che. Ing sangkap na niyan, aslam. Pane ku sasabian e, basta-bastang aslam, itang aslam a yan ing buri ku e. Respeto, aliwa itang aslam a mumurain na acetic acid o tatakalan nang 10 pesos e, e ko mu kuswelong mangan. Asidu mu ing sasaliwan yu. Royal vinegar ne, timo, datu, ana ne. Makikademanda ta kanini. Ali, la na ku mu. O, sige, sige. Siyempre, Bawang, mas dakal a bawang, mas manyaman, sibuyas, reng aliwa, sibuyas Tagalog, ara, retang mangalati, mas malasa la. Malutu ne. Sibuyas a malutu. Laurel, at siyempre, paminta, aku samutan ke, pamintang buo, pamintang durug. E ko sasalintan ming makadurug, durugan ye, freshly cracked, banta mabanglu ya. At siyempre, asin, ampon ditak mung ditak mayumu, uling pangilagan taya itang chemical keni, tamang pakarlinamnam, mayumu na ing gamitan yu. So, luglugan ye ing karne, gilyan ye ketang buri yu, piyabe-yabe ye. Reng aliwa, ing arobong maputi, ba yang manyaman, sasamutan deng ate. Denan deng ate manuk o kaya ate babi. Na itatauli me ing idagdag uli sumyas ya. O, siyempre, ipiyabe-yabe ita, pabukal ye, pota maglutu kong ating aslam, ita sasabian tamu, number one dyan, e tatakpan. Banta singo. Wa, ing asidu, e gugogo, e sasabon, anggang e ya mikalat sinula po kaslam ing aslam. Espiritu ning aslam, Wa, potang kai, ba yang manyaman yan, kawani ye, potang melambut ne ing bagya, kawani itang karni, keta sabo, gisa ye pasibayu keng bawang sibuyas. At saka ye sitan keng magic patis! Patis! At saka ye ibalik ita sabo. Malyari ye pung palangyan ken. Ing nyaman na niyan, base ya yan kareng aliwang pwede yung ilutu. Nung sinobra ya, pwede yang i-recycle, ilutu yeng afritada. Or pwede yang gawang kaldereta. Wa, kaldereta. Istung, alam mo, dakal ko lulutung buri yang i-preserve ing manuk o karni, yan ing basic. Ya arobo yang maputi. Malyari yang store keng kekayung freezer. At, siyempre, malyari ya namang gawan yang keta lutung paborito na ning kekatang direktor. Wa. Tang begukan. Ay, wa. Base ya yang keng begukan. Wa. Gisa mu nya kanyang baguk. Ne? E ku mu asubukan nung pwede yang ibegukan ing manuk. So, babi ing bebegukan. Kawani yu. Ne? Ali, try me, tibuk-tibuk na, ding buri mu. Pamulug me keta keng alu-alu. Yapin na ing kasarata yan. Yapin na yan. O. Nyaman, laglagan. O. Yapin na pu ing kekatamung Nanung Asan Yu? Kape! At ngayon naman, o, ini na pu. Malapit na pu ing kapupusan na ning oras. Metung oras. At, Ma'am Erlita, atin kayu pung buring pugayan. I-greet pu, atin pung makiramdam kekayu ngeni, uling Sabado, ala kayu pung lub kanyan. Karin pung kabalen king Angeles, sana e la magsawang mamie suporta kareng programa makaparikil keng kultura, keng pangakapampangan tamu. Maragul pung kapasalamatan keng Holy Angel University na manimuna kareng karelang mu namang tatalakaran da ing karelang suporta kapamilatan na ning Center for Kapampangan Studies. Bilang taga Angeles pu, metung kareng pagmaragul ku ita na didinan nang prayoridad ning kanakung balen ing suporta para keng pamanyulung at preservation and siguro propagation na ning, e limu ning kultura king Angeles, pero keng kabilugan na ning kekatamung mala probinsya. Dakal pung salamat, Ma'am Erlita. Sir Joel. Aku na kasi susulat no pang dyan din kayu, bo pa ikay. Yaku, una ku nang pugayan, siyempre, ing kakung asawa ku, ing kakung kabang katawan, i Agnes, deng anak mi, siyempre, Justin ampo i Anjo. At makanyan mu rin, sana magpasikan ya pang lalu i Tata Len, ita pung metung kareng bapa mi keni king Bulacan, makiramdam ya. Ampo rin keng kapilan pa, memasyal kami king Minalin, bale Minalin. Mamie ku pung puge kari keng mayor ampong vice mayor, pareho lang Ed Flores, Ed Yambao. Kumusta pu kekayu ken? Misan pa, sabaybayan yu ke pa rin pu keng kekaming Umpukang Kapampangan. I Joel Malyari pu. O ren pu, aku naman pu, greet ku la retang nandin mig-Walk for Life keng Quezon City, ne. I-name ku la pu, ne, kang Master Jolly Roman, kang Granite Vernon Ocampo, kang Manuel Kokeyeng, Lawrence Luzon, Ben Chua, Joseph Cortez, Bernie Soto, Noli Montoya, Nelson Roque, and Boss Mike Bautista. Karing kakung kaluguran, Dong, Des, Bonet, Ros, Osang, Budoy, keng Rafael Azatin Memorial High School at mabilug a DepEd Angeles City. At karing palang mag-recollection ngening Sabado, keng Rafael Azatin, ing grade 10, lalung-lalu na ing tatalnan ku section Alcala. Kang Bay at keng Hana's Cafe, munta ko pu karin, manyaman karin, keng Ensonville. Kang Ray Tanoco, Apple de App, at keng Gobernador ning Batanes, kang Leo. Yan pu. Malambat ku ne pung e papalual ing koteyu. Aya. Uling mag-text no pu, mag-PM alang patugut. Bakit ana, minyara na kayu, ana. Reng kaluguran tamu king RTC Guagua. Reng kaluguran tamu, i Ma'am Pani, ampo i Tita Bilan Manalili, keni king Panis Electronics, keni king San Fernando. Lorenz Glass Supply, dari kong Philip, ampo i Etsing Vilma Larita, keni king San Miguel, Betis. Siyempre, i Kong Karyo, ing Kaputula Karyo, ampo i Etsing Estela, keni king JCS Pawnshop, keni king Plaza Burgos. Ing kekeng presidente king DABSU, Doktor Enrique Baking, karelang familia. Ating poeta laureado Nestor Galura at i Doktor Jean Galura at ring anak dang kambal. At i, balu nung mibalik na ya mung Ronnie Cao, balu ku atsu Amerika, pero mekad malyari na katang pakiramdaman king live streaming. I amung garupan lilyu, i Ma'am Biling Suba, ampo i Judge Miles na ning Guagua, Nomer, ampo reng kekatang kayabe keni king Minalin, at siyempre, ring kaluguran tamung poetisa laureada at poeta laureado at ring sablang gagambol king amanung Kapampangan. Mayap a oras pu. At ini pu ing kekayung talasuyu, Kian Laksamana, angga pu keng tutuking Sabadu, keni pu king lagi yu pung, o pane yu pung antabayanan, ini pu ing Umpukan Kapampangan, mayap pung kagatpanapunan. Ding pamalak a kekayung dimdam, bukud la mu king dalu talapagsalita at e la ibat karing manibala king istasyun ning radyung ini. Dakal pung salamat king kekayung pamakiramdam.